Sagarika ham guys. Kisah 남자는 뭐라고 봐야 되지? Kisah share khai để guys. Sắp gia đình nói chồng bro phải người chồng tâm dân bro. Tao khai đồng sơn đô 2년 동안 Camera stand 먹고 수만 나니 담당 지켜봤던 게 산다가 한번나 사가리까 락단 한발 달아 나나보 산다가 함 Sonare susto babi tôi bay được sẽ hát bằng tâm dân ấy phiên tỏ là sự cái chồng phân sẽ tung lẩu á sự cái tung ngục sẽ bằng lạc kure So nice, thank you. 남자는 뭐라고 파양이 좀 그거 알았나 얘한테 뭐라고 파양 게 share khai được cái kisa 뭐라고 파양이 좀 가. I love you. Thank you, thank you.
Menai Sagarika ya job live rogo habo si sinimung dor rog mano sinimung rog mano ano tabuk connect pologano sinimung au dara mana ning comment rok khayun ka ba sinimung ta amai kan sinimung sinima ka to angka live rok khaje ene bagi asik tamsane borok sini ano बैसागु सागु नाय नाय साइमे ता ano kaham kai dan nugui tong sagak dara khorang ro kaham kai thangi tong na jab saro gongui tong kisa sagari nugu kaham kai na o ang kai tamo net mai ro ngai jab saro dangui tong nisi khorang kotor khai da thangi tong na chikon khai thangi tong borok phaibe aram se nangya kok sai aram nangya khanyo asu simi tong na ni tamo jani ang bo aram nang jakya kok sungnai comment khainai tong khaise ang bo aram nang mo kolong mo to ang taba khanyo hele chong ni se live ba phai ya khan tong ma salai hene se phai bang ki salai ba phai ye ko salai kana hene phai man ta leng ro ho tong go ang dal rong no ham ba jara belai khe Tini di boro kisa pun thujak leya thona musungui tong hata khai aram nangya boro phaya ko thuna musungui tong phang
अखियों में हाय मेरे दूर न जाना Torjono lingro hajak dara thapaiga saniya borok phayo thangmui tongo eklogi borok bangyangui tongkha diboni hai diborole borok bangkha tabukhe tamsanai kam paileyangui tongmanya baksa kamrok khai tongmanya maimai songui tongmanya Funama sung tongkha bli tamu jarai ma pes mairo dam borok thango phayo bangui tongkhana silamani thik khai tongmaya dahna borok nanya khebo nai tongbaya gija nai kok sungdi ta kok bo sungya haino phayo thangbayo Sagarika tabuk live go continue khaidi support manai ang okodo tamsanai o kolom man rok bagoi ungjaya ta phaijagya angke saribo angke boiko maimai rok songjak angka tai mai angui thango gabung bagita phaijaya ta angke phun rok bo naio bisi bisi angke tai mai abla bosmai live o phainai bosmai blog khainai bosmai phun nainai bosmai maimai rok songnai amo haita tai mai angui thang totara samas tau jaiying tongani tini atom satam jani ta totara saga alka phun tongna nangmani umtike comment naithokna jak aniyang ah jaga hingke kisa hakchalo hingke kaham ke nukya buji hoyata pora chikon chikon ni bagui hingke gana thangoi naino nang thorama hingke tei seller tongkha boring bi tongkha kok sungnai kwrwini bagui comment khainai rok kwrwi o nainai roklai tam nai tong norok kisa kok rok sungjak mwchangya diba comment rok khaita sari kok sungdi ta no phayo thango mangui tongmai Google pinda mankha maya khudara tam jani wngkha ang saipan lab porikha o youtube rogo bo khaina sungsungdiya agiwo ani pura tamsanai $12 kazak do amo se bomo hankhe bo saipa maliya pura zero wngui thangka tabuk zero ni hoite se tewaisa start wngkhe phai tongo hingke nung uansuknai sidi bosmai mana wngkha na ang tambo wngkoi sidano pura $0 wngui thangka asuk Google AdSense phaisinai hinui tongthogui tongmale direct se zero wngui thangka tabuk poilani chumui tewaisa seller rok akaikha abagui no ang blog rok khaina muchungdiya daily basis khai tongkha kisa tamjani mustang ya hai
Hingga actually tabuk subscribe rok bo kisa manui tongmani bagai tesa bukha kha bwsasai phaio do subscribe mankha hingka tai views mankha hingka tesa bukha tongthogo hingka views bo phaiya subscribe maiya hingka tamjani boring se wara nangya. O saka tamsonai din din camera bo tam hamya ungruk ungruk ongoi thango ba phone bo moja mane mus nangya ta nangya video rok khai Sagarika puila puila live rok khaina nango au ang live rok khaijai hingka ba emne live rok khai hingka borok bo sinimung mano taisa sib sini baio hingka subscribe bo mano ta manmangkha tini o manthaga na bole ang prai dojan rok hai manthaga live o phaioi no taratari 6k kanangthok 5k to kakhano kakha tabo hingka 6k bo kana nangthok taratari no o chikon mikon baino chini khe osok khushi bufru bo bwihai kwbang subscriber hingka tei views rok manangkha busugo tei kosto khaiya nango tei busugo tei video khaina nango hingka saka nokomang tongmani ba tamle khaitongnai ba nokomang tongmani boma hai kaisa video bo khaikha vlog bo khaikha hingka kono content se maiya amtwui hai ta yang yang rok kisa okhorjaka hingka se content manaida ba hingka yang yang phanani bo tabuk tungma sumi rogo bo okhorjaka hingke rang rok bo kwrui amtwui hai ma baya khonari nokomang kwlaima tong rang rok kwrui tak pura tamsanai tension o tongo ang rang kwrui sagaikhe phan bises thangala o kaijagoi bikari khasok ang thainas nasio yago rang khorjopani kwrui paithaksa re tamsanai fuljangnai manui rok sudo je pipe maya amo hai condition choli tongo tabuk kam rok bo tabuk bo kunu phano kam rok bo maya ongoi tongo hingka ba hingke emne se ospa wase kam rok maya akon bai te bejak bobissoto tangkhe chaithangmo wangjago ang tamo line se khainani dugan pat rwui bo chaya oro kaham kaiui hingke future o tamkhe chaithoknani wngkha borono rang manangkha hingke o mwsamung hapa rok bo koi borsole kwrwgui tongmani ba o jagao o lama ni lama bwswk himnai ba hingke sajakjai to obono to maya ganai obo yaka bangui pore tamsa khaika wano phone recharge paimani sudo je phone recharge khainani rang kwrui asuk condition cholijak tabuk sagaikhe phan bises thangala abo haio choli tongo lasima singjaksai buisakhe bises thangala account o to pura zero balance ongjak tabukani rang kwrui jetong kwrui no joto kisu no kaila bari furu no nahabjak baikha akon baikha hingka ba chakhe pura zero Sagarika nini si ulo vlog khainai rok se google pin rok manui paikha manui paikha ani ulo khainai rok se borok ni hingke manmani karon tongo do dara oko subscribe bo continue video khaikha bla buile hingke angbo khaikha hingke continue khaitong hingka bojogono mankamo angle iko tamsanai continue khaijakya maisikfuru bo iko time kwrui debi waisase blog mario hingke tak tangmafuru bo amtwui no yang yang okhorjaknai kwrui ni bagui content maya ni bagui blog rwjakya
Oke anolo khaine rok mankho manmakhe borok baksa mankano oke saka boni ke subscribe rok bo dakti daily video ri tongkhai do subscribe mano views bo mano oke boni dollar bo dakti no kawai thangkha hingkha abagui no bui manbai khata ani hingkha kama se tam jani zero ongoi thangpai hingkha ang bo saimanli amo tam problem kha hingkha tabuk zero ni hoito se teisa start khaima tongo ani je dollar kwsai tongmani hingkhe bwswk dollar bo hingkha se google pin khaipo hingkhe anile zero ongoi thangkha je oko 10 12 dollar kamani se tabo amtui hai ongoi thango kaba jera hainaba tabukto zero ni hoito se teisa start khai tongo ang hingkhe bo সময় jani manui no saimali amo tam jani problem phaiba zero ongoi thangkha ani dollar rok hingkhe video rok bo reejak ongoi tongkha somoyo aboni bagui ta ang continue video rina hinui no mane uansugui tongo do hingkhe phano video rina hini pani se video block khaijak tong pani se edit khainani jora maya hai ongoi ni bagui edit rok khaijak hingkhe reejak ta tabuk o already duita tongo ani o block khlaijak tongo duita bangkha mo tinta tongo hingkhe amo ongojak ta reejak ta edit khaijak ang khana rogo rinai ni kha khai tongo kaisase tini no rina hini tongmani do tini ang edit khaina time goi ka di borok bo ang live khaikha hingkhe aboni pore khai o jaga kisa lama gana o thangui bui kok side o wngkha achuklaiui hingkhe phone current tongo do current tongmase tamjani angkhe current kwrui thangkha nangui tongo talai nai current si tongo fan soliyangui thangkha hingkhe ulo se kane phone bo charge paijak hingkhe thaisimo se charge rekhwnabla hingkhe aboni pore khe charge rekha akonkha hingkhe charger tongkha aboni pore khe tubukha muchukha hingkhe tabuk teisa live o phaijago hingkhe edit khaina simi tongkha 1 year ni bisingo no channel monetize khaina nango 1 year ni bisingo no khaijak ang khaimale 1 year se kali ang block khaimani after no ani monetize wngjak ang tabuk hingkhe to tam sanai ani monetize wngmani onek balokha ang je youtube o habui mane youtube habaro jeta ang blog riui ta ang bisi tongliya hingkhe no ang monetization khaimangkha hingkhe khaimani balokmani se tabo iko monetize khaimani ang 3 year o haika naikha haiboni sa ang iko video reejayani bagui debi waisa rejakmani bagui ang o dollar kasaya ta aboni bagui google adsense phaiya tongo ani aboni karon tam ang bo siyasuk hingkhe youtube ni karon rok asuk siyabla hingkhe ang youtube rogo bo naijagya tam bobo hai wngjak aboni bagui ta jephru phano phaito ang khai tongkhai to saljato phainai phaito jephru phano abo mane youtube ni rang masao no hinui ang uansukya ani amo ang kaisa memories ni bagui se khai tongo hinui mano debi waisa khai tongo ta asukjak khe video rok bo continue rwna nango short video rok phano rwna nango angkhe tam sanai o video upload khaina rok se pogoi tongo amhai rok ongoi thango ang hingkhe mane asuk important reejak ta agi o hingkhe taisa reejago do ang iko salnui o phano video upload khaijago sarsa o phano sarsa bade phano upload khaijago amo hai ongoi ta hingkhe tabuk hingkhe naidi dirgo din ongoi thango ang video upload khaijagya agi ang nogo tongphuru hingkha video reejago ang mane yang bo jagola hingkhe aboro khe content bo mano hingkhe aboni bagui video bo reejago ta hingkhe nogo man tongjakmani bagui unsi khaijaknai kwrui tamsi khai phunuknani
गावनो खायसे वानाव ताबदि हेके भिडिअ रगोन ओमफ्राय एक्चुअली ताबो आं फेसबुकाव बखिसा ताम सानाय कन्टिन्यू न भिडिअ रसना हेन तांगो शर्ट भिडिअ ता ब्लग या शर्ट भिडिअ हाइनो स्लाम स्लामोन्यो रिसिना हानि तांगो फेसबुकाव ताबो YouTube bos sai tong nai tabo ang continue rin ang bagay na tabo subscribe rok mani tong man somay roko ang kagay kisa bo kabo sawo aman bagay ta tam borok phaine keri ke comment bo khaine keri kun sanai keri ang le aram nang jagri ya tam nai mang da tong lai je tong nai rok samdi tam rok sunga musang ano khele wang hain tong nani Kulukai ara bo income donggo. Facebook'o bo tongo. Facebook'o bo tigina tongo. Facebook'o ni tal bo naina sele siwang. Ngaisa muna 1 week ni bisingo 100 start mana nang pota mong pota msopo koita si problem phai Facebook bo. Inge YouTube kha ekbar bisa sao. Nang video ni uitong ni kun problem phaya ni je dollar ka sanai. Dollar basi ni Google AdSense phai kan te to kun wana liya hedela. Okay. Google AdSense kaisa phai bago suano. Amun bago simi singe Facebook khai tamo followers nang po usugjon usugdini bisingo sarmana nang po usugdin bisingo ga tabo ke angka ani Facebook yada start ni option je nu nukjagya boibo nugya ani orobo nugya boi ki rohnan ta ga bote khale ani extra sa pungnai ba boi rohnan se option se nugjagya angka o anja wang kaisa jaga phono video khaye aram nangya kaisa problem borok phaya aram nangya ang live ni khusine pore wa